Ar ôl y penwythnos prysur hwn, gyda miloedd o bobl wedi niweddio gan y storm darach, hoffwn fan egi fan sympathy. Mae fan halwng gyda holl deuluoedd sydd wedi wynebu colledion ac yn enwedig gyda rai heb shelter ddiogel yn ystod y storm. Gobeithio y gall pawb wella cynganted a phosib. Roedd yn daith fer o ddim ond 2 diwrnod, ond roedd yn llawer discoverus. Hyn o'n ni ein siwrne yn gadael ein catref yn trawsgoed am 6 y bore. Ar ôl o deithio, cynghraethon ni i Dolgellau ein Caernarfon gynta. Mae Dolgellau yn y dref sy'n edrych fel ei bod wedi thynnu o lyfr hanes. Gyda gwreiddiau canoloesol, roedd hyn ganolfan fasynachol bwysig yn ei 17 ganrif. Yn y gorffennol, roedd Dolgellau hefyd yn cynhyrchu lingotau aur. Yn ddiddorol, mae'r rhaid o'i mai cornol y deyrnas unedig wedi gwneud gyda aur o Dolgellau. Ar hyn sy'n sefyll allan fwyaf yn y dref yw ei thai a'i hadeiladau hanesyddol a wnaed o garreg diwyll. Roedd y cerrig hyn ac gloddiwyd o chwareli lleol fel blaen ei ffestiniog yn rhoi naws wledig i'r dref. O'r fan honno, aethon ni'n ymlaen i Caernarfon. Mae'r dref hon yn enwog am ei castel trawiadol a adeiladwyd yn y 1130 gan Edward Cynta. Mae ei ddrain rhoi golwg unigryw iddo, ond yn ddiddorol cafodd ei ddyn gwbl haen llawn byth. Ffaith arall yw bod Edward o Caernarfon mab Edward Cynta wedi proclaimed diwysog Cynta Cymru yn y castell hwn am 1301. Ein stopio nesa oedd yn pentre bach gyda dim ond tua 2 o bobl o Llanfairpwllgwyngyll gogledd dobro Llantysilio gogogoch. Doedd Josh eriod wedi bod yno o'r blaen, ond roeddwn ni wedi bod. Hyd yn oed felly, mae'r enw anferthol bydd yn peidio â synnu. Gyda diwedd y dydd, aethon ni llety Airbnb i orffwyn i saffaratoi'r cyrffer mwy o anturiaethau. A diwrnod wedyn, dechreuon ni archwilio goleidi ynys lawd. Gwnes i recordio rai footage gyda'r dron.
Yn olaf, eithon ni Beaumaris, dysgais i fod enw Beaumaris yn deillio o'r Ffrangeg, sy'n golygu corsydd hardd. Roddwyn gand yn Normaniaid, ddiddorol iawn isn't it? Mae'r castell Beaumaris a adeiladwyd fe hefyd gan Edward Canta fel Caernarfon. A cafod hefyd ei ddim gwblhau'n llawn. Gweithiau yr heiriau a chosid gan storm darach, roedd archwilio lleoed newydd yn ein hatgoffa pa mor bwysig yw ailgysyll tua hanes, diwylliant a harddwch sy'n o'n gwmpas. A flwyddyn nesaf, mae'n antur newydd gyda Josh a fi, a byddwn ni'n achwilio de America. Felly, coffres drwch ar y sianel, tan y tro nesaf, Nadolig llawen a blyddwy newydd dda.